Vhashumeli vhana navho a vho ngo lingana. Arali vha nga humbula mivhigo ine ra vha ri khou ifha zwifhingani zwo fhelaho nga dzi media briefing, ri khou amba uri ri na vhathu vhane vha khou funa uri vha vhe 11,200. Zwa zwino vhathu vhane ra vha ndi just over 2.5. Vhadzulapo vha ḽino shango, arali zwa vhukuma avho vhathu vha nga ṱuwa, ri kha tshiimo tshone na tshine ri nga sala ri khou isa mabindu ano nga aneo phanḓa? Ee, ndi a tenda uri ee, ngauri zwa makwevho zwi malofhani. Vha humbula ri tshe vhana vhaṱuku uri ri tshi aluwa Venḓa, vhakegulu na vhakalaha vha vha kho ḓi ita zwe zwa makwevho nga zwiphaza na mindende. Zwino ende hezwo zwithu zwine ri khou amba ngazwo a zwi nyagi tshikili, zwi nyaga u renga tshiṱoko wa vula shopho, vhathu vha ḓa vha renga.